дайындыққа кешігеміз. Сол үшін ертерек шығу керек еді. Болшы енді. Өй, қайта дейін мынау. Ха. Қап. Ертең өнер байқауы. Ал мен сыбызғымды сындырып алдым. Ой, уайымдап қайтесің. Сыбызғы деген қамыстан жасалмай ма? Не көп, қамыс көп қой. Жер, жаңасын өзім ақтайдап берем. Я саған, айтуға оңай. Біле білсең, ол жай қамыс емес. Жарай, ерекше қамыстан ақ жасайық. Сен тек көрсет, жер. Эх, досым, сенің барың қандай жақсы. Кеттік ендеше. Әне, сыбызғыны анау қамыстан жасау керек. Ең жақсысынан. Міне, былай жасаймыз. Қамқор, сен сыбызғыда ойнағың келе ме? Әрине, үйретесің бе? Үйретемін. Ендеше, саған да біреуін жасайық. Бірге тартамыз. Тамаша! Ол үшін бізге тағы қамыс керек болады. Сен жасай бер, мен өзім алып келейін. Құтқарыңдар! Қорықпа, мен саған тиіспеймін. Көмектесіңдер! Саған не болды? Неге жылайсың? Дәмді жапырақтар тауып, енді жей бергенімде жел ұйтқып, ұшырып әкетті. Жептел көрмедім, қарным ашты. Дәл сол ағашқа апарар жолды білмей тұрмын. Ол ағаш шамамен қандай? Қай бағытта? Күн шығыс бетте, өзі үлкен, жапырақтары жап жасыл. Талдың бәрі сондай ғой? Жоқ, ол ерекше. Жақсы, талыңды тауып алуыңа тілектеспіз. Ал біз дайындалуымыз керек. Қамқор, кеттік. Жантай, тоқта. Біз саған көмектесеміз, ойымдама. Не? Я, досым, дайындалып та, сыбызғы жасап та үлгереміз. Әй, қамқорай. Жарайды, мен қазір сыбызғымды алып келейін. Мынау емес пе? Жоқ. Мынау ше? Жоқ, ол емес. Сенің талыңның қандай ерекшелігі бар өзі? Оның жанында су тастар бар. Ол қандай жер болды екен? Іздейік, іздейік. Міне, таптым. Бұл емес. Неге? Жасыл болмағанымен сары жапырақтары бар. Есесіне міне, тастар жатыр. Айналасында су да бар екен. Бұдан артық не керек? Ол талдың айналасы ыстық, иісі де керемет. Ой, ол қандай тал? Әне, анау, таптым. Тұт ағашы, сен айтқан ерекше тал осы ма? Үлкен тас дегенің қайда? Иісі керемет, жанда суы бар деп едің. Қап, қанша уақытымыз кетті? Қандай керемет, сендер болмағанда таппас едім. Рахмет сендерге. Оқасы жоқ. Қамқор, кеттік. Әлі байқауға дайындалуымыз керек. Ал біз әлі мұнда жүрміз. Қандай байқау? Қайда болады? Оны қайтесің, барайын деп бедің? Иә, барамын. Өнер байқауы ғой. Таңертең көрші алқапта өтеді. Жақсы, ендеше біз кеттік. Сау бол. Жақсы. Бүгінгі байқаудың құрметті қонағы Жібек сұлуымызды сахна төріне шақырамыз. Ханымдар мен мырзалар, мен үшін бүгін ерекше күн. Десе де бұл байқауға қатыса алмай, ұятқа қаламын деп уайымдаған едім. Бірақ жолым болды. Міне бүгін сахна төрінде тұрмын. Қиналған сәтте қасымнан табылып, маған қол ұшын созған мына алдарыңыздағы Қамқор мен Жантай. Мен кеше сендер құтқарған құртпын. Мәссаған! Бүгін сендердің арқаларында байқауға кешікпей, осылай әдемі кейіпке еніп келдім. Алғысым шексіз. О, не дегенің? Біздің орнымызда
Алқаптың кез келген жәндігі болғанда да көмегін аямайтын еді. Солай емес пе?